Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب، وجعل كيد الكافرين في تباب. نحمده تبارك وتعالى على المسببات والأسباب، ونسأله السلامة من العذاب وسوء الحساب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، العزيز الوهاب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، خلق الناس من آدم وخلق آدم من تراب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب، المعصوم صلى الله عليه وسلم في الشيبة والشباب، خلقه الكتاب، ورأيه الصواب، وقوله فصل الخطاب، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. معاشر المسلمين والمسلمات، sidang jamaah maghrib yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak henti-hentinya kita memuji dan bersyukur kepada Allah atas seluruh karunia-Nya, rahmat-Nya, inayah, taufik, serta hidayah-Nya kepada kita semua. Kita senantiasa memuji dan bersyukur kepada-Nya. Semoga ungkapan-ungkapan puji yang paling mendalam serta rasa syukur yang paling berkesan akan menjadi bukti di hari kiamat kelak atas ketundukan kita, kepatuhan kita, serta ketaatan kita kepada Allah Jalla Jalaluh. Dan semoga setiap amal-amal baik yang kita lakukan akan menjadi pemberat timbangan kebaikan kita yaumal mizan, yaumal hisab, di hari kiamat kelak. Salawat serta salam senantiasa kita haturkan ke hadirat teladan kita, junjungan kita, panutan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga salawat dan salam juga tercurah kepada keluarga beliau, kepada sahabat-sahabat beliau, dan kepada seluruh umatnya yang senantiasa mengikuti jejaknya dengan baik hingga hari kiamat kelak. Para hadirin dan hadirat yang kami muliakan. Ada satu kejadian di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sering diriwayatkan agar menjadi motivasi serta bahan evaluasi untuk kita semua. Iyaro wettue, ri wettu purana bang Bilal, nitana Nabitta tama ri masigi'e, tojo Bilal mapperri-perri melo kama i sempajangnge. Nariampeali manna ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakkada Nabitta, "Ala rislika ya Bilal. Ala rislika ya Bilal." Tajengngi jolo. Aja mo tapperri-perri. Nasaba magai? "Sayatla'u alaikum rajulun min ahlil jannah." Nasaba silalona engka pole mero Jibril, palettu'i pappasenna Puang Allahu Ta'ala, makkeda engka tu atakku melo tama mabbere jama sibawa idi. Tatajeng laloi. Dalam suatu riwayat, makkeda rajulun min ahlil jannah, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambih, wa yakhtaru ayya babil jannati sya'a. Makkeda iyaro atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tau pura rijaminni tama ri laleng suruga pammasena. Nasaba pura yaddampengeng manenni sininna atassalanna mappura laloe. Bahkan yang paling istimewa, wa yakhtaru ayya babil jannati sya'a. Napilei babanna suruga kigami nattamai. Purana mo narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iro ada-adannaro. Fadakhala ar-rajul wa lihyatuhu tantifu min atharil wudu wa ta'allaqat alaihi biyadihil yusra. Purana mo narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iro ada-adanna. Tappa engka mana tau tama ri masigi'e wettuero. Dalam suatu riwayat adalah Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya. Yang dijamin masuk surga di antara 10 sahabat Rasulullah yang langsung nama-nama mereka disebutkan oleh Rasulullah bahwa 10 orang tersebut bebas tes masuk surga. Di antara mereka adalah Sa'ad bin Abi Waqqas. Tamana mo lapong tomatoana senengnge Anas bin Malik, purana mo narampe Nabitta ada-adanna, tama lapong tomatoa, makkedai tantifu lihyatuhu min atharil wudu. Mitti-itti mopi wae jenne'na pole ri janggo'na. Natete sandala'na dengan memakai tangan kirinya. Jadi termasuk adab tatkala kita menenteng sandal kita adalah menenteng dengan tangan kiri. Aja najar lima atau tanah sama angka kamato me majjama idi. Ya. Silalona pura makkatenni sandala tappa to majjama te, maja, majai. Tamana mo lapong tomatoa, naseng Anas bin Malik, makkeda Nabitta, "Al-ana ya Bilal, kamani sempajangnge wahai Bilal." Falamma kana yaumul ghad, karrara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqalata. Bajanna makkoli sitema peristiwa. Kisah berulang kembali. Tatkala Bilal selesai mengumandangkan azan dan beliau melihat Rasulullah sudah masuk ke dalam masjid, beliau pun bergegas untuk mengiqamah salat pada waktu itu. Langsung Rasulullah menggapai tangannya dan mengatakan, "Ala rislika ya Bilal." Tenang wahai Bilal, pelan-pelan wahai Bilal, jangan tergesa-gesa wahai Bilal. Sayatla'u alaikum rajulun min ahlil jannah. Nasaba utajengngi tau ripojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau puraena ijami tama dalam surga pammasena. De'pa namate engkani jaminanna. De'pa namate pura dampengeng manenni sininna atassalanna mappura laloe. De'pa namate nengkani asenna okko yolona babanna suruga kekemi natamai matu. Sama peristiwanya. Setelah Rasulullah menyampaikan sabdanya, tiba-tiba masuklah seseorang dengan keadaan, ya, seperti kemarin. Masuk ke dalam masjid, setelah dia berwudu, ya, untuk salat asar berjamaah. Tiba-tiba, ya, setelah itu Rasulullah mengatakan, "Silahkan diiqamah karena orang yang sementara yang kita tunggu telah datang." Falamma kana yaumus salis, hari ketiga, kisah pun terulang lagi. Dengan peristiwa yang sama. Akhirnya, ada salah seorang sahabat Nabi yang masih muda, yang selalu berada di saf pertama, bernama Ibnu Amr, yaitu Abdullah bin Amr bin Al-As. Anakna tau sogi, yaitu anaknya Amr bin Al-As, yang dikenal dengan kekayaannya, yang dikenal dengan sedekahnya, yang dikenal dengan, ya, kedermawanannya. Bahkan tak kala beliau menjabat sebagai gubernur di Mesir, beliau mengirimkan 800 ekor unta beserta dengan tunggangannya sebagai bantuan untuk orang Madinah yang terkena paceklik pada waktu itu. Iyaro Abdullah bin Amr bin Al-As makkedai, "Falamma qadaina min salatina, falamma sarafal rajul, taba'tuhu hatta wasaltu ila darihi." Makkedai, purana motoi massempajang, purana motoi massikkiri-sikkiri, purana motoi massempajang sunna, Mabbokona mola potta matane nangnge waccinrolaiwi. Nara lettuka okko bolana. Sampai saya tiba di rumahnya. Ri wettu lettuku ko bolana, makkeda Abdullah bin Amr bin Al-As, faqultu lah, upodangngi lapong tama-tama, makkeda, "Ya am, wahai paman, amure. Waqa'at baini wa baina abi daghiyatun, fakarihtu an a'uda ila baiti illa ba'da an yarda anni abi." Taddampengengnga amure. Ya, jadi Ibnu Amr bin Al-As ini memakai tauriyah namanya. Makkedai, majaja nyawana pakkitanna ambo'ku lao ri aleku, namaja tosa direwekka lao ri bolae, narekko depa namanyameng pappeneddinna weddikka kasi mabbenni, duampenni areggi tellumpenniki ko bolata. Ya. Tujuannya Ibnu Amr ini, dia mau tahu ibadah apa sebenarnya yang dimiliki oleh sang paman tadi ini. Sampai-sampai namo Nabitta napattajeng to. Ya. Nappa engka tau pattajengngi Nabitta makkeda aja lo mukka massempajangnge. Engka tau kaminang ripojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang telah dijamin masuk surga. Orang yang mendapatkan izin memilih pintu surga mana saja ingin dia masuki. Ibnu Amr bin Al-As mengatakan, "Saya harus tahu ibadah yang dimiliki oleh sang paman tadi ini." Ya. Nah, iya kiri wettu lettu'na ko bolana lapong tama-tamangnge. Makkedai Amr bin Al-As, "Fawajadtu baitahu asgharal buyuti fil Madinah." Maka dari wettu lettuku ko yolo bolana lapong tamatoa, ucengarinna bolana, de gaga wita bola cau denni ko Madinah. De gaga bola cau denni. Onro denni na naseng Abdullah bin Amr bin Al-As, makkedai, "Fihi qadaina layalina, wa tanawalna asya'ana, wastaqbalna duyufana." Ya. Makkeda onro denni'na bolana, okko matokki ro kasi matinro wenni, okko matokki ro siololakko engka tamu puleki mero, ya. Okko matokki ro manre wenni, okko matokki ro massempajang moto mabbere jama sibawa. Ya. De namaloa bolana. Ya, pada sesa di onro loanna bolana engka kaderana, de gaga tudangi narekko depa gaga tamunna. Ramalappa nappa engka tau tudangiwi. Ya, cokimi tudangiwi kaderana onro loanna bolana. Maka cika bolana, sempit sekali rumahnya sang paman tadi. Ya. Akhirnya Ibnu Amr bin Al-As dia mengatakan, "Faqadaitu tilkal layali tsalas." Ya. 3 hari, 3 malam, de nengka lo pakkappa jangi je matakku. De nengka lo matinro, lo wampi lapong tamatoa. Ya. Saya rondai dia. Ya, saya mau tahu ibadah apa yang dia miliki. Ya. Supaya saya bisa menirunya. Ya. Loi rikena makkanre guru, loi mattareka naiya kia. Ya. Melo nita makkada pakkasiang aga napunnai je lapong tamatoa. Akhirnya dia mengatakan, "Qadaitu tilkal layali tsalas. Fama ra'aitu min qiyamihi, wala qiraatihi, wala siyamihi, wala sadaqatihi tafuqu anna." Ya. Dalam suatu riwayat, "Ghaira annahu idza istaiqadha la zala yadhkurullah hatta yanam." Makkeda Abdullah bin Amr bin Al-As, ko witai sempajang tengnga benninna, makkotopa passidekkana, sibawa puasana nennia baca koranna, de toje namakanja ladde. Akhirnya tambah heran ini Ibnu Amr. Makkeda aga je nappunnai lapong tamatoa. Engkami bawang, ya. Wita narekko moto tengnga benniwi, tappa moto biasa ti, tappa moto tengnga benni, tasselaki ga magagi ga, de napajai massikkiri e naseng nara matinro pimeng. Ya. Massikkiri. Agi-agi napau subhanallah atau alhamdulillah atau la ilaha illallah wallahu akbar. Intinya bahwa ketika dia terbangun di pembaringannya, dia berzikir sampai tertidur kembali. Ya. Nah, iyakia narekko ita sempajang tengnga benninna, ko purani massempajang soro mati, matinro pemeng. Passidekkana de to nakalaegaki. Naseng Abdullah bin Amr bin Al-As. Ya, puasana de' to nasessa mappuasa. Baca Quranna de' to nakala kanja baca Quratta, naseng Ibnu Amr bin Al-As. Naiyakia aga je napunnai lapong tomatoae? Aga napunnai lapong amure je? Akhirnya setelah berlalu 3 hari 3 malam, Ibnu Amr tidak tahan lagi tinggal di rumahnya sang paman yang sangat sempit, bola-bola dare. Ya. Anak tau sogi, lako bola-bola dare. Pada di ko pesantren, anak tau sogi lo mappesantreng, de' memang nulle. Ya. Maka kanja ko bolana kamara'na, maka lang lako pesantrengnge, maka cika, najinna namo, ya, tallo toli anre esso-esso. Cau memang anak tau sogi ko tama pesantrengnge makoro. Ya. Akhirnya Ibnu Amr makkeda, "Cau ka tellungesso tellumpenni de' topa nengka tinro wenni. Esso toli waccinro lai nasaba melo ka missengngi pakkasiwianna, naiyakia de' toje gaga makanja ladde mana. De'ga to pakkasiwianna kalaki." Sampai-sampai hatta khatara fi bali la'alla Rasul sallallahu alaihi wasallam akhta au akhtatu. Makkedai, mulailah saya ragu. Aja kamma salah jello'i Nabitta atau aja kamma iya salah pakkita. Ya, kada aja kamma Nabitta salah jello, laingngi najello, laing waccinro laing. Atau aja kamma iya salah pakkita. Ya. Akhirnya napauni silempuranna. Makkeda, "Ya am, eh amuri. Ma waqa'at baini wa baina abi ayyatu daghiyatin kanat." Maka de' je nengka namacai ambo'ku lao ria, ya. De' mi ga seddi wisseng pau aja kamma de' tamelo pabbenni ka ko bolata. De' nengka namacai. Illa anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karrara maqalatahu fika salasata ayyam. Naiyakia puranami wangkalinga Nabitta, pakkoli-kolingi pappasanna, tellungesso makkoli-kolinna, de' gaga tau tama masigi lainna idi. Makkeda engka tu tau melo tama mabbere jama sibawa idi, tau pura addampengeng sininna atassalanna mappura laloi, pura rijaminni tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, napilei babanna suruga kegami nattamai, na de' gaga tau lainna idi wita tama. Ri wettu tamata rikamani sempajangnge. Tellungesso makkoli-koli nassabari waccinro lai, kemeka missengngi pakkasiwiatta. Pakkasiwiang aga tappunne mure? Aga nasala lapong tomatoa makkeda, "Ya waladi, ena, ra'aita ma ra'ait, wa sami'ta ma sami't, wa la utiqu an azida ala dzalika." Makkeda, "Ena, makkita je tu matatta marengkalinga doccilitta, iya tu nitae mata nangkalinga doccili, iyami tu wappunnai, de' gaga kasi pakkulleangekku, ya, tambai pakkasiwiakku massangka nia tu, iyana tu mitae tu. De' gaga lainna na iyami tu bawang tu." Ya. Apa yang kamu lihat, itulah yang saya miliki. Apa yang kamu dengarkan, itulah yang ada pada diri saya. Saya sudah maksimal, seperti itulah kemampuan saya. Akhirnya Amr bin Al-As, Abdullah bin Amr bin Al-As makkedai, "Tassala tongengngi Nabitta. Tassala tongengngi. Tania kapangngi nasa Puang Allah Ta'ala." Akhirnya dia meninggalkan sang paman tadi. Dia mengatakan, "Fataraktu rajul. Falamma ibta'adtu istad'ani fataqarrabtu minhu fa'anaqani." Makkedai, "Saya pun kecewa. Akhirnya saya tinggalkan rumahnya sang paman. Akan tetapi sebelum saya menjauh, dia memanggil saya kembali." Makkeda, "Massuni lauwe." Ya. Mena napoda pa nolli ka pemeng, ya. Nolli ka pemeng rewa. Rewe'ku mo, maddeppeku mo lao ri alena, tappa napakkena, napakke kasina. Naipakke kuno ko lapong tomatoa. Napakkolisi pemeng ada-adanna lapong tomatoa nangnge makkeda, "Makkita je tu matatta, Nak, marengkalinga doccilitta, iya tu nitae mata nangkalinga doccili, iyami tu kasi wappunnai, massangkani tu pakkuragaku tu." Ya. Naiyake puranna ponangnge ro makkedai, "Ghaira anni." Naiyakia engka aga-aga maladde lao piara ri laleng atikku, de' nitai mata. De' nitai mata. Bettuanna engka tu amalan, ada amalan-amalan hati. Ya. Amalan-amalan ruh kita ini, amalan-amalan jiwa kita ini. Ya, de' nagissai lima, de' nitai mata, de' nangkalinga doccili. Ternyata di sisi Allah itu sangat berharga. Aga nappunnai lapong tomatoa? Makkedai, "Illa anni ahtafidhu fi nafsi an salas." Naiyakia engka tellu passalang maladde ucarinnai, maladde upiara ri laleng atikku na. Ya. Mario ladde ninangi Abdullah bin Amr bin Al-As. Agar ternyata amalan hati yang mampu mengalahkan amalan-amalan zahir kita, amalan jawahir kita ini, amalan jasadi kita ini. Apa itu? Maka dia lapor tamatoa, "La yakhturu fi qalbi." Ya. "Annani uridu an aghisya li ayyi ahadin minal muslimin." Pertama, makkada de nengka wappessangngi mompo ri laleng atikku ininnawa makkada meloka kalasiangngi padakku ripancaji. De nengka wappessangngi mompo ri laleng atikku makkada meloka kalasiangngi padakku selleng, de. Kenapa? "Li'annani sami'tu Rasulullah yaqulu, man ghasya falaisa minna, man ghasyana falaisa minna, man ghasya falaisa minni." Maka de nengka mekkalasiangngi tau. Nasaba pura narampei Nabitta, pura naddisaliwengi Nabitta, ri wettu narampena ada-ada malebbina makkada nigi-nigi tau paddibola yasengnge sipa kalasi, waddisaliwengi lino ahera. Iya. Kalasi. Nadi makkokkoe, iya, melomi dikalasi degaga. Iya ko tau kalasi pammase puammo. Iya. De aja, agi-agi buka Facebook e tau kalasi si penre oto baka sempo. Iya. Ternyata degaga oto laba dui e. Iya, makega. Iya. Ko mero kamponna tau e makega tau kalasi. Napoji kalasiangngi padanna selleng. Ini Rasulullah sudah berlepas diri dari mereka bahwa man ghasya falaisa minni. Nigi-nigi tau napoji kalasiangngi padanna rupa tau, addisaliwengi memeng tu lino ahera. Iya. Itu bahayanya sengnge kalasi. Iya. Nah, ini cacca ladde ko paling kada kalasi je nana je. Wah, siapa ga? Namoro makalasi ki cacca to rojana sengnge kalasi. Iya. Manessa makkada makalasi ki podangi makkada makalasi je nana, weh, cai pasedding ini. Iya. Onrojana. Namo tau makalasi de to melo ngau yasengnge kalasi. Sipa kalasi. Makanya Rasul tegaskan, "Man ghasya falaisa minni." Nigi-nigi tau mappunnaiwi paddibola yasengnge sipa kalasi, waddisaliwengi memeng tu lino ahera. Makanya sampaman tadi tidak mau. De namelo kalasiangngi tau. De namelo kalasiangngi tau. Iya. Agapi. Maka yang kedua, "Wala ahsudu man imtannallahu alaihi min khairid dunya." De nengka lao masiri ati lao ri padakku rupa tau nasaba menre-enre dalle'na. Ya. Tidak pernah sirik, tidak pernah dengki, tidak pernah iri hati. Narekko menre-enre dalle'na te maccio mario. Iya, pura te melli oto baru makanja, tappa menre bawang di. Ya. Tappa tuda bawang kada pacioka, de na to melli bensin, de na maja paja. De na telli oli, de na tasselle bang. Kanjana, melli tau kulkas manyanya mata, kompe-kompe plastik mani telli di tatariwe. Engka jolo. Matta dai lanyala si. Nah, engka bali bolata tau sogi maka nyamang lai gattu bawang mani oringnge. Assiselle mani lao timoro gi lao watta gi lao. Manyameng nyawata, kada aga situ yanre-anre, tama siki manre kono liki. Iya. Nah, iyaro tau kalasi, apa, orang yang iri, orang yang dengki, itu membuat kita lelah. Ya. Dengki itu membuat lelah. Kenapa? Tauwe manyameng nyawana, idi masessa. Iya. Tauwe, ya, laba lao umroh, tatamba apalanna, idi cappu apalatta. Yang paling makkeda Nabitta, "Iyyakum wal hasad." Ya. "Fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Makkeda Nabitta, niniri lalo yasengnge sifat siri ati. Sirik, ya, dengki, iri hati, hasad, ya, hasud. Niniri iyaro, niniri iyaro. Magai? Nasaba fa innal hasada, nasaba iyatu siri atie, ya'kulul hasanat, nacappuri maneng decetta. Nacappuri maneng appalatta. Ya. Kama ta'kulun narul hataba. Pada tikennana, engka sidakkale baraka napodangi Nabitta, pada tikennana apie iyapa napedde narekko nacappuri ajunna suangnge. Cappu pi atu napedde. Ya, de napedde narekko de nacappu. De' to napedde iyatu siri ati narekko de' nacappu. Magapi napedde, nitapi toi masessa, nipettapi toi masolang, woi, mario ladde. Ya, mario ladde. Jampa pa narekko nacoritai tauwe. Ah, nakenna apoki, nasengngi Nabitta. Makkedai, "Man ayyara qauman bi dzambin lam yamut hatta yubtala bih." Nigi-nigi tau mario tori corita-coritai jana tauwe. Mario coritai jana tauwe. Jana tauwe tapi naporioi coritai. Mario nasedding narekko narampe, narekko nacorita, narekko napalettui, maka Nabitta de' namate narekko de' naipasitai ro sipa' ero. Dia tidak akan meninggal sebelum dia pun kena juga yang serupa. Musibah yang serupa, dosa yang serupa, ya, siksaan yang serupa. Maka menceritakan keburukan orang atau melihat seorang tertimpa musibah, de' gaga wedding massu pole ri timutta lainna, "Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtuliya bihi wa faddalani ala katsirin mimman khuliqa tafdila." Sukkuruki mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba tannia to kasi natuju iyaro abala ero. Iyaro bangi pau. Alhamdulillah tannia to kasi nakenna. Tapi ko toli coritai, coritai to kodo, oh, wae mani gare iyaro, ya hamil luar nikah, ya, mappatampu gi anakna. De'pa nallupai iyatu coritana, alena kenna. Ya. Ndak boleh kita bangga sekali, hasut sekali menceritakan keburukannya orang. Karena kita tidak akan mati sebelum kita tertimpa dosa yang serupa, kata Rasulullah. Agapi napunnai lapotta matoa? Makkedai, "Wala ajidu fi nafsi ayyata daghiyatin liman zalamani illa afautu anhu." Maka nomoro telluna, de' nengka lau pakkapejjangi matakku, ya, de' nengka lau matinro narekko de'pa napura waddampengeng maneng sininna tau mappunnai atassalang lao ri aleku. Wah, de' nasingkerrukengngi. Nasaba pura nangkalinga pappasenna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wal ya'fu wal yasfahu. Ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum." Makkeda ko engka jana tau engka atassalanna tauwe, addampengeng bawanni, nasaba namo tataroang, de' to gaga gunana. Namo meloki sirekeng ro sirimonrinna Puang Allah Ta'ala, pada-padami. Ya, pada-padami masessa. Sirekengeng. Wedding jaji megami jata lao ri tauwe naiya tauwe lao ridi. Nainjai makkai Puang Allah Ta'ala addampengeng bawanni. "Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna yaghfirallahu lakum." Nigi-nigi tau napobiasang alena maddampengengngi jana tauwe, atassalanna tauwe, nappai naniakeng melo maddampengengngi, pura addampengeng manenni ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala atassalanna alena. Jadi ko addampengengngi tu tauwe, ya addampengeng aleta. Kalau kita memaafkan orang, kita memaafkan diri kita sendiri itu pada dasarnya. Makanya sang paman tadi, Allah ampuni seluruh dosanya sebelum dia meninggal. Kenapa? Karena dia tidak pernah menyimpan dendam. De' nataro-taroangngi tauwe. De' nasingkerrukengngi tauwe. Ya. Kadi mage je de' natarimaki. Namaka moega melo ipenrekengngi, ternyata indo'na lapong makkunrai lettuki. Iya. Pura tilai tolak riolo, nasingkerrukengngi. Iya. Ningerai makkeda, "Oh, anakna yanu." Ai, de' naumelo. Iya. Nataro-taroangngi tau. Makkeda pura ka biasa napakkuto. Meka makkabala. Iya. Siakkabalakanni pada-padani rogi. Ya, rasa sipoli-polireng naseng. Ya, nasengngi diogi. Nasengngi diogi. Maka Abdullah bin Amr bin Al-As, de'pa napupu coritanna nangnge lapong bapak, lapong tamato, makani mappari-pari lokko Nabitta. Ya, millau dampeng okko Nabitta. Lettu namo okko Nabitta nappa millau dampeng, hai surona Allah Ta'ala. Makkeda mage, nacoritani. Ya. Iyaro millau dampeng ladde makkeda, nasaba pura mompo ri atikku makkeda nulle kapang tassala ladde i Nabitta. Nappanna tassala. Nalena je pale maseka ladde. Ya. Akhirnya beliau kembali lagi dan mengatakan, "Ya am, hadzal ladzi balaghat bika ila manzilati allati la nutiquha." Makkeda amure. Iyena amalae. Iyena pakkasiwiang naseng Nabitta, nigi-nigi tau mulle paddibolai ri laleng atinna, naruntu'i. Naruntu'i pawale'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kaminang makanja'e, pada tina naruntu'i lapong tamato, taruntu'i di amure. Maka tiga amalan ini menjadi, ya, nasihat untuk diri kami dan bapak serta, ya, ibu-ibu di malam hari yang penuh berkah ini. Bahwa jangan sampai muncul di dalam hati kita bahwa kita ingin mencurangi sesama. Karena mencurangi orang lain itu pada dasarnya kita mencurangi diri kita sendiri. Jangan pelihara sifat hasut, sifat hasad, sifat dengki, sifat iri hati. Kenapa? Karena itu menyiksa diri kita sendiri dan bahkan menghabiskan pahala kita. Dan yang terakhir, biasakan memaafkan orang lain sebelum mereka meminta maaf. Biasakan memaafkan orang lain, karena memaafkan orang lain itu sama halnya kita memaafkan diri kita sendiri. Mungkin itulah yang sempat kami sampaikan. Kami minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Seluruh kebenaran adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sang Zat yang Maha Sempurna, yang tidak memiliki cela sama sekali. Dan seluruh, ya, kekhilafan dan kekurangan itu datang dari diri kami. Sebagai manusia biasa, kami minta maaf sebesar-besarnya. Semoga setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama an jama'na fi hadzal makan, nas'aluhu subhanahu wa ta'ala ay yajma'ana fi sarmadiyatihi fi jannatihi al-firdaus al-a'la. Semoga setelah Allah mengumpulkan kita di tempat ini, kembali mempertemukan kita di surganya kelak, di surga Firdaus al-a'la. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.